Mutari wa gavana Kawira Mwangaza kiri mantu jegie watho Mugambi Manyara naririte miario iria yithiritwe igiita na mbere ya kethira gavana Kawira kari obisine giutati na watho kana na kuthingatira watho. Akiaria, Imanyara augite kuri na mawakiri bakwariria ugambi bwa koti na njira iria itibwiri na bagata mwingi, akiuga Kawira ari obisine na njira ya weru na bari tayari kumutetera mwanka kinya bete koti iria nene buru aja Kenya, niyo Supreme Court, na kwongera na kuuga Kawira twe gavana wa mbere kwithirwa ari obisine nyuma ya kweberua ni mbunge ya Senate, akiuga kinya baruga iria Senator Kathuri Murungi ombite kwithirwa akiandika itirigiria kigina kia Miru kurekerwa ni Control of Budget. Muthuri Muriuki na ripoti iji. Na nandi kuringana na wakiri Mugambi Manyara, uria no inya mwejani kirira ukaira Mwangaza, augite watho bwa koti buraitire nyuma ya Kawira Mwangaza kwingwa ni seneti. Augite watho bwa koti bugite ati guti untu inya bumwe bubwiri kurikithua bwegie gwitwa kwa Kawira Mwangaza ja gavana. Court order iria yaumire, yaugire ikurungika resolution cionthe iria ciakurukirwe Senate ntuku iria, including resolution ikumuimpeach, including declaration ya speaker ya kuuga Kawira Mwangaza ni impeached, including any steps kana matagare jaria jomba kujukua kenda ja enforce resolutions iria cia Senate. One of the matagare jaria bajukitie igwita gwikia resolution iu gwa government printer, baprinterwa gazette notice. Mantu jaria jonthe ma iyerirwe ja kurungikwa ikotini. Akiuga antu babaingi baria bena nkurani na uge bubu babwiri gukinya kotini nikenda gucwa uma nkuruki. Na mbuge guti confusion iri au completely, na baba kuuga iri o, ndina very simple advice. Ukethirwa utikumba guinterpret court order, ucoka koti iu ejene court order iu, ukamira iguinterpretire, kana ikwire uria court order iu ikuuga. Ugeeta ukuuria koti iu ri, order ni kuuga ngavana acoke obici, ukerwa ii kana ri? Werwa ii ukaana. Werwa ri ugeeta kuuga ageeta obici. So, uria mpumba ku advise antu baba, babati kwirwa very simple court order, na bamwe i mawakiri kinya bena ndigiri ithatu kana inya, na bena experience ya nkuruki ya miaka 30, ndibo advise chaukeni kotini, bwire koti ibu interpretire court order iu, kethira butikumielewa. Indi amwe na bubu, ariuga Kawira Mwangaza ti ngavana wa mbere kwithirwa engi seneti, indi koti ikethirwa ikimucokia obisine. Kwou ni atia bukuuga Kawira Mwangaza watibwite kwithirwa ari obici, na court order ni mucoketie? Ka bwina koti ingi, kana bwina sheria ingi nene nkuruki ya koti ya Kenya? Na ndiria mpumba ubwira bwiri, kareni bukiringa gituma nau, bukare bukiaria nau mwitune, eh? Bukigeragia kwagia among yourselves, bwi pretend abo aringa ituma mono ki muntu ugastuka, lakini ngugi ikagita atia? Ikenderea. Akiuga nandi, Mumiru namenya ati igamba riri ritithira kwa ntuku inkai, na kwina umbani bumunene mono, igajukia miaka kathumba, na kagita kau konthe nandi, Kawira akethwa ari obisine. Tuumite Senate, twitite High Court. Na twauma High Court, uria ugacinda, either i Kawira kana ibo, uu ungi ageta Court of Appeal. Na Court of Appeal, uria ugacindwa, ageta Supreme Court. Guti ugetikiria gucindirwa gatigati aja. Ti Kawira Mwangaza, ti babangi bakwenda kumuimpeach. Kwou igamba riri rikathirira Supreme Court. Mbere tukinya Supreme Court, tutikinya mwaka juu, tutikinya juu jungi. Nuni ntegete na assessment yakwa ya magamba uria jetaga koti tugakinya 2028. So nkwenda ubwira butige mpwi cia kuthugania giti kia ngavana i vacant kana bukeja ruju, yanga kinya igamba riri riathira ikoti bukogianga gitini. Hapana. Kesi iji igeta mwanka Supreme Court. Na Supreme Court iri iguru mono, na iga take time. But in the meantime, uria ukethwa akaririte giti kia ngavana Meru County etawa Mheshimiwa Bishop Faith Kawira Mwangaza, Her Excellency. Na muthiene nandi akethwa akiuga uju kiri baruga iria Senator Meru Kathuri Murungi andikite mutario mathabu wa thirikari. Kambwire Kathuri Murungi uju na heshima rinene mono. Untu buu bwa kurigaria sana, kwona Senator akiuga mbeca iria cibwirite kwija Meru County kana county ewe irungikwe, akwari na resolution ya kuuma Senate ya kuuga Kawira Mwangaza atwika impeached, Meru itiona mbeca? That is the first question. Number two, mbeca iji ikwija Meru County, kaikwija mukone jwa Kawira Mwangaza kana irija akaunti-ini ya Meru County ciritira Meru ngugi? Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri jwa Kangangi.